Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут. Абон нӕ равдысты. Премьер Дзанайты Барис фембӕлд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сӕйраг музейы директор Александр Школьникимӕ. Ӕрдзырдтой ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр «Беслан школа номер один»-ы райрӕзты фарстатыл. Пырх фӕндӕгтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ, сӕфт исбонад. Поселок Южныйы цӕрджытӕ дарддӕр иуварс кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Уым хъыгдард баййӕфтой 800 хӕдзарӕй фылдӕр. Нӕртон эпос нӕ адӕммӕ кӕй куыд баззайа, хистӕртӕй кӕстӕрмӕ куыд цӕуа, уой тыххӕй мах дӕр равдыстытӕ аразӕм. Нарты хъайтартӕ ӕрбангом кодтой аивадуарзджыты. Дзӕуджыхъӕуы байгом равдыст «Образы эпоса». Мадзал арӕзт ӕрцыд ирон нартиадӕйы азы фӕлгӕты. Ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр «Беслан» школа номер один-ы реставраци фӕци. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Абон Дзанайты Барис аныхас кодта Уӕлахизы музейы директор Александр Школьникимӕ центры рӕзтыл. Специалистты къорд архайдзӕн концепци ӕмӕ равдысты план саразыныл. Раздӕры скъолайы къултӕм базылдысты, цӕмӕй дарддӕр ма хӕлой. Астӕуӕй та дзы равӕрдзысты Беслӕны трагедийы тыххӕй равдыст. Хъуамӕ дзы спайда кӕной музейты нырыккон технологитӕй дӕр. Проекты тыххӕй ныхас кодтой Беслӕны мадӕлты комитет ӕмӕ теракты чи уыд, уыдонимӕ. Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр республикӕйӕн у тынг вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг. И, конечно, важно сохранить и помнить тех героев, кто защищал наших детей, тех детей, учителей, одним словом, всех тех, кто пострадал там. Много лет шли, этапами шли, и, наконец-таки, уже на финишной прямой. Поэтому еще раз скажу, тут и поручение президента конкретное было довести все до логического завершения. Сергей Иванович Меняйло, глава республики, встречался тогда с президентом Российской Федерации, и, какие были достигнуты решения. Какой-то свой опыт обязательно передадим. Есть какие-то наработки, потому что есть буквально ноу-хау, который коллеги мои придумывали для музея в плане новых технологий, мультимедийных всяких интересных идей. Тема, конечно, тяжелая и непростая, потому что надо же постараться сделать так, чтобы людям хотелось туда вернуться для чего-то, потому что иначе музей должен жить. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Лариса ӕмӕ Александр Школьник фембӕлдысты Беслӕны мадӕлты комитетимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр «Беслан школа номер один»-ы экспозицион планыл. Мадзалы ма архайдтой дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ, раздӕры рӕстӕджыты амынӕты чи бахауд, уыдон ӕмӕ аргъуаны арӕзтады фонды уӕнгтӕ. Беслӕны мадӕлтӕ сӕ хъуыдытӕ загътой музейы тыххӕй. Се ргом сӕм раздахдзысты иумӕйаг проект аразгӕйӕ. Ӕмбырд архайджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ. Центр хъуамӕ сбӕтта ӕртӕ объекты: мемориалон комплекс «Зӕдты сахар», скъолайы фӕзыл аргъуан ӕмӕ спортивон зал. Александр Школьник куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй специалисттӕм дӕр ис цавӕрдӕр хъуыдытӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ цӕттӕ сты сӕ раргом кӕнынмӕ. Сӕрды райдиан республикӕйы кӕцыдӕр районты цӕрджытӕн ӕрдз ӕвӕстиаты лӕвӕрттӕ ӕрхаста. Их ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ бирӕты бахъыгдардтой. Цӕф тынгдӕр ӕрцыд Южныйы поселокыл. Уым дон цъыфимӕ бахъыгдардта сӕдӕгай хӕдзӕрттӕ. Фӕндӕгтӕ фӕласта, цӕрджытӕ ӕнӕ исбонӕй баззадысты. Ныр дӕр ма ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц. Ӕххуыс сын ис фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Алчидӕр сӕ райсдзӕн иухаттон фиддон. Хъыгдард тынгдӕр цы хӕдзӕртты ӕрцыдысты, уыдоны хицӕуттӕ та. райсдзысты компенсаци. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. А то, что на старости лет, что ничего не осталось, это уже факт. Абсолютно ничего. Вот две люстры и один плафон. Пухаты Робинзон уыцы бон никуы ферох кӕндзӕн. Цалдӕр минутмӕ йӕ фӕллӕйттӕ ӕрдзон фыдбылызы амӕттаг баисты. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, ӕмӕ ма йӕ хӕдзар дӕр кӕй баззайдзӕн. Фырдиссагӕй хӕдзары сӕрмӕ сбырыд ӕмӕ уырдыгӕй каст, дон цъыфимӕ гуылфгӕнгӕйӕ Южныйы уынгты куыд калд, уымӕ. За воротами. Дуарӕй куы акастӕн, уӕд дзы метр бӕрзӕндӕн гуылф кодта чъизи дон. Цы кодтаин, уымӕн ницы зыдтон. Дуӕрттыл ныххӕцыдтӕн, фӕлӕ дон фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Ӕз ахӕм диссаг мӕ царды никуы федтон. Стыр бинонтӕ иу минутмӕ зын уавӕрты бахаудысты. Ныртӕккӕ сӕм мур дӕр ницыуал ис. Уӕлӕдарӕс сын дӕттынц сӕхиуӕттӕ. Бинонтӕ сабыргай агъуыстытӕ цалцӕг кӕнын райдыдтой. Ногӕй ивынц пъолтӕ. Хӕдзары дзауматӕ, мебель нал сбӕззыдысты, цъыфы бын фесты. Бахъуыд сӕ аппарын. Хӕдзары кӕрт бафснайын къухы нӕма бафтыд. Йӕ алыварс быру нал бӕззы. Лыстӕг фосимӕ ӕрдзон фыдбылыз ахаста сӕ дарӕн бынӕттӕ дӕр. Цӕугӕдон Робинзоны хуыздӕр хӕлар йӕ куыдзыл дӕр нӕ бацауӕрста. Ацы хӕдзар иннӕтӕй уӕлдай тынгдӕр баййӕфта хъыгдӕрд. Ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ ахӕм цӕрӕн бынаты сты. Алы бинонтӕн дӕр дзы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы фондӕй радих кодтой фӕйнӕ 500 000 сомы. Я очень благодарен. Стыр бузныг дӕн бынӕттон администрацийӕ, уӕлдайдӕр та Касаты Болатӕй. Цалдӕр боны ам нӕ фарсмӕ уыд, сӕрмагонд техникӕ ӕрбакодта, КАМАЗтӕ, трактортӕ. Мӕ кӕртӕй 15 тракторы бырон аластой. Суанг зӕххы уӕллаг цъар дӕр систой, уымӕн ӕмӕ дзы ницуал баззад. Хъыгдард баййафджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 851 адӕймаджы. 66-ӕн дзы сӕ исбонӕй ницыуал баззад. Уазалгӕнӕн пецтӕ, телевизор, сынтӕг, ӕрвылбоны цардархайды цы дзауматӕ хъӕуы, уыдон иууылдӕр. Ам ма сын ӕмбӕлы уӕлӕмхасӕн ӕххуыс дӕр. В настоящее время Ныртӕккӕ сӕрмагонд къамис Южный поселочы тыххӕй бакуыста 851 курдиатыл. Уый фӕстӕ сӕ арвыстой Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ, цӕмӕй фиддонтӕ дихгонд ӕрцӕуой. 851 курдиатӕй 66 уыдысты материалон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Уый ӕхцайы бӕрцӕй сты 151 000 сомы, иннӕтӕ та иухаттон фиддонтӕ 10 000 сомы бинонты алы адӕймагӕн дӕр. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд къамис, дарддӕр сын нӕ гӕххӕттытӕ арвыстам финансон хайадмӕ. Фиддонтӕ дӕр сын уым ратдзысты. Ныртӕккӕ фиддонтӕ иутӕ райстой, иннӕтӕ та сӕ дӕттынц. Цӕрӕнбынӕттӕ ӕмбӕлгӕ уагмӕ ӕркӕнынӕн нырма хъӕуы бирӕ рӕстӕг. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕххуыс алчидӕр райса. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нарты хъайтартӕ Сослан ӕмӕ Батраз ӕрбангом кодтой аивадуарзджыты. Дзӕуджыхъӕуы байгом равдыст «Образы эпоса». Мадзал арӕзт ӕрцыд ирон нартиадӕйы азы фӕлгӕты. Куыстытӕ сты алы жанрты: нывкӕнынад, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ декоративон уӕлӕмхасӕн аивад. Нырыккон нывгӕнджытӕ бавдыстой 80 куыстӕй фылдӕр. Равдыстой дзы Нарты кадджыты хъайтарты, сӕ цард ӕмӕ сӕ цӕрӕн бынӕттӕ. Нывты стиль дӕр у алыхуызон, фӕлӕ алы куыст дӕр ӕвдисы нӕртон хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон ӕхсардзинад. Равдыст бабӕрӕг кӕнӕн ис 3 сентябрьмӕ. У лӕвар. Тынг бирӕ куыстытӕ ис. Уый ууыл дзурӕг у, мӕнӕ нывгӕнджытӕ архайынц, цӕмӕй ацы темӕ чи у, Нарты темӕ, уый уӕрӕхдӕрӕй равдисой, цӕмӕй уыцы темӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ноджы фылдӕр цӕуа, адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр бахъара. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы равдыст дӕр уый фӕдыл арӕзт ӕрцыди. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ хорз куысттӕ ис, архайынц куыд нӕ хистӕр нывгӕнджытӕ, раздӕр рагӕй чи кусы, уыдон, астӕуккаг кары нывгӕнджытӕ, стӕй дзы ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ ма ӕрыгӕттӕ дӕр дзы кӕй архайынц. Ис дзы авангардон хуызтӕ, ис дзы фантастикӕйы хуызтӕ, ис дзы реализм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, алыгъуызӕттӕ кӕй сты нывтӕ, сурӕттӕ, уый дзуры ууыл, ӕмӕ нывгӕнӕг творческий кӕй у, ӕмӕ йӕ цӕсгом кӕй ӕвдисы, ӕмӕ уый махӕн ахсджиаг у. Мӕн тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ адӕм кӕй ӕрцыдысты, мӕ нӕ аивадмӕ кӕй кӕсынц. Мӕ. Ӕмӕ мах дӕр нӕртон эпос размӕ куыд кӕнӕм, Хуыцау нӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд, нӕртон адӕм дӕр Хуыцаумӕ куывтой, ӕмӕ нын уыцы ӕгъдау нӕ къухӕй куыд нӕ хауа, стӕй нӕртон эпос нӕ адӕммӕ кӕй куыд баззайа, хистӕртӕй кӕстӕрмӕ куыд цӕуа, уый тыххӕй мах дӕр равдыстытӕ аразӕм. Тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн зындгонд поэт ӕмӕ дыгурон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар-музей. Нудӕсӕм ӕнусы арӕзт бӕстыхайы ӕрӕджы дӕр ма заууат уавӕры уыд. Ныртӕккӕ реставратортӕ архайынц, цӕмӕй хӕдзарӕн йӕ райдайӕн хуыз хъахъхъӕд ӕрцӕуа. Проектмӕ гӕсгӕ кӕрты уыдзӕн, поэт йе мдзӕвгӕты арӕх кӕуыл фыста, ахӕм дыргъдон. Хӕдзар-музей кӕд байгом уыдзӕн, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Ныхасы бар Дзӕдзойты Фатимӕйӕн. Ацы хӕдзармӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кӕны афӕдз размӕ ма заууат уавӕры кӕй уыд. Бӕстыхай ӕвӕстиатӕй хъуыди бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Честно сказать, дом находился очень. Раст зӕгъгӕй, хӕдзар ныккӕлвонг уыдис. Афӕдзы ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ нӕхи ирон меценаттӕ Болотты Таймураз ӕмӕ Дзансолаты Ермак рацыдысты ирон поэт Гуырдзыбегты Блашкӕйы хӕдзар ацаразыны хъӕппӕрисимӕ. Специалисттӕ ныридӕгӕн стыр куыст бакодтой, базылдысты къултӕм, реставраци скодтой рудзгуыты иу хайӕн, дуӕрттӕ та ногӕй сарӕзтой зӕронд къамтӕ ист хуызӕгтӕм гӕсгӕ, суанг ма хъӕдын фӕлгӕттыл рагон фӕлындӕнтӕ ӕмӕ дурын пец бахъахъхъӕнын дӕр къухы бафтыд. Печка в рабочем состоянии. Пец кусы, зымӕджы дзы арт кӕндзыстӕм. Хорз ма уый у, ӕмӕ ацы бӕстыхайы схъарм кӕнынӕн бирӕ суг нӕ бахъӕуы. Нудӕсӕм ӕнусы арӕзт хӕдзарӕн хъӕздыг истори ис, уый фӕдыл куыстыты рӕстӕг уӕлдай ӕргом здӕхтой бӕстыхайы райдайӕны хуыз бахъахъхъӕнынмӕ. Рагон дуджы уддзӕф цы куыд цӕуа, уый ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр уыд. Ну, сейчас собираем, значит. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнӕм уӕды рӕстӕджы алыхуызон хӕдзарон дзаумӕттӕ, сынтӕджытӕ, мигӕнӕнтӕ. Мӕнӕ куыд уынут, афтӕ нын чидӕртӕ балӕвар кодтой дзаумӕттӕ. Бузныг сын. Хӕдзары ӕрбынат кӕндзысты хуыссӕнуат, цӕлгӕнӕн ӕмӕ кусӕн кабинет поэтӕн йӕхи дзауматӕ ӕмӕ зындгонд куыстытимӕ. Кӕрты ныридӕгӕн цыртдзӕвӕн сывӕрдтой, йӕ фарсмӕ йын ныссадздзысты стыр дыргъдон. Поэт ыл йӕ уацмысты арӕх фыста. Это уже филиал национального. Хӕдзар ныр у национ музейы филиал. Станицӕ ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ районӕн дӕр уый ахсджиаг цау. Уымӕн ӕмӕ нӕ станицӕтӕ Новоосетинская, Черноярскийы ӕфсӕддон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дӕр бирӕ ис. Зындгонд поэт Гуырдзыбеты Блашка ацы хӕдзары царди. Ам фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕмбӕлыд ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостаимӕ. Ныр ардӕм экскурситы цӕудзысты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Хӕдзар-музей йӕ дуӕрттӕ уазджытӕн байгом кӕндзӕн сентябры. Дзӕдзойты Фатимӕ Галабаты Аннӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы ӕрлӕууыдысты ӕнтӕф бонтӕ. Ныр цалдӕр боны бӕрзонд температурӕ нӕ хауы. Ахӕм тӕфты рӕстӕг лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы ӕнӕниздзинадмӕ. Арӕхдӕр сӕхи ӕвзӕр фенкъарынц зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтӕ кӕмӕ ис, уыдон. Адӕм дохтыртӕм бахатынц туджы бӕрзонд ӕлхъывдадимӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фылдӕр нуазын хъӕуы хуымӕтӕг дон, агъуысты температурӕ йын куыд уа, афтӕмӕй. Дарын хъӕуы ӕрдзон ӕрмӕджытӕй хуыд урс дзаумӕттӕ. Хӕдзарӕй цӕуын хъӕуы сӕумӕрайсомӕй кӕнӕ та хурныгуылды фӕстӕ. Фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы физикон куыст дӕр. Йӕхи ӕвзӕр чи банкъара, уый хъуамӕ ӕвӕстиатӕй дохтыртӕм бацӕуа. Адӕм хъуамӕ нуазой фылдӕр дон, буармӕ хӕст дон нӕ газӕй, хъуамӕ дарой сӕ уӕлӕ фӕлурс дзаумӕттӕ. Ӕнтӕф бон гыццыл уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл архайынц спецэкосервисы кусджытӕ дӕр. Горӕты уынгты дон пырх кӕнынц, уый руаджы асфальт ӕруазал вӕййы, уӕлдӕфы температурӕ фӕкъаддӕр вӕййы. Машинӕтӕ рараст вӕййынц Штибы фӕзӕй ӕмӕ ӕрзилынц горӕты уынгтыл. Пъланмӕ гӕсгӕ ӕхсӕвыгон горӕты уынгты дон ныппырх кӕнӕм, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ма бафӕндыд боны дӕргъы дӕр сӕрмагонд техникӕйы руаджы горӕты уынгты дон бапырх кӕнын. Уӕлдӕфмӕ уымӕлад кӕй фӕхӕццӕ вӕййы, уый дӕр пайда у, кӕд ацы тӕвды хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ, уӕддӕр. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!